Tangarabi kakabsat, tinak isuro kada kayo, kat ti paulo na, the 7 signs of a maturing believer. The 7 signs of a maturing believer. Mamati kayo nga ti Apo concern kadagiti kasapulan tayo? Say amen. Mamati kayo nga ti Apo concern kadagiti problema tayo? Sino kadagay ti ada problema na? When? Ti Apo concern kadagiti kasapulan. Ti Apo concern kadagiti problema. Ngem ammom tinangruna nga concern ken goal ti Apo kada tayo. Deti panagmature tayo. Tano agmature tayo kakabsat. Agbaliw iti panang handle tayo kadagiti problema. Agduma kakabsat iti kasasaad tay mature ken immature. Isu nga mamatiak nga ti number 1 nga kasapulan tayo. It's BBC members. Itangarabi kakabsat. Hala nga pa nakasulbar dagiti problema. Hala nga pa nakaikasabot dagiti kasapulan. Ti numero 1 nga masapol tayo ket panagmatured. Damagan man takaabay mo, agmat-matured kamot lang, wano immature ka. Sino kadakay ti ang agree kada ito yung statement? Great and wonderful things happen in our life when we become matured. On the other hand, nung immature ka, adot madadael. Adot maperdi. Adot may sakripisyo because of immaturity. Kat makita nga umadu tayo kakabsat. Kat ti prayer ti pusok, tunggal miyembro, haan nga problem maker, no di kat problem solver. And that can only happen no agbalin tayo nga mature. Ti prayer ti pusok, amin tayo, asset, haan nga liability. Ti asset, gapuken ka, ag-improve ti sabali. Haan nga gapuken ka, may stumble ti sabali. And that can only happen no ag-mature tayo. Ti prayer ko, amin tayo, agbalin nga pilar, haan nga caterpillar. Ti pilar, tibker. Sapay kuma, tasika, haan nga membro iti church, membro kadagiti ministries, tibker ka iti dayta nga ministry. Haan nga tibkol iti dayta nga ministry. Bagaman kadayta kaabay mo, agbalin tayo nga tibker, haan nga tibkol. Amen. Choir member ka, tibker ka, hanga tibkol. No, agtuktukar ka iti orkestra, tibker ka ijay, hanga tibkol. No, usher ka, may saka tibker, haan nga tibkol. Kanda tayo amin ang miyembro, coordinators and all. Amin tayo kuma, tibker, hanga tibkol. Di sa ludsod, kasano ngagbalin tayo nga tibker. Kasano ngagbalin tayo nga asset. Kasano ngagbalin tayo kakabsat nga blessing iti church. Mapasamak dayta no agmature tayo amin. Uray nakadado tayo mutten. No hantay mut nga agmature. Awan serbina di pa nagdakkel tayo. Ampaw kakabsat nga panagdakkel. Mamatiak nga ti panagmature isot mangitunda iti napintas nga quality ti panagbiag. Uray aduk kwartam, nohang ka matured, maperdi ka lang. Ngam uray basit ti adaken ka, no matured ka, mapaadom dayta. Amen? Uray upata putahe ti sidam ti inaldaw.
Nuhang kayo matured, awan ornos ti pamilya. Ngam no matured kayo, oray kamatis, ken bugong lang, iti partner, ti litsyon, kaskada, giso. Amen. Ngam no adda maturity, na ornos ti pamilya. Amen. No matured ka, hanga sikat mangis stress. Hello. Hantay ko mga paka-stressan, ag-matured tayon, kakapsat. Bagam takaabay mo, ag-matured tayon. Kat itang arabi, iburay ko kada kayo. Dagiti pito, nga sinyales, iti maysa, nga Kristiyano, wano namati, nga ag-matured. Kat, itan nyo dito yung kakapsat. Number 1, the first sign of a maturing believer is a growing desire for the Lord. Growing desire for the Lord. At datarigagay na nga dumakdakkel para iti Apo. Kunana jay, Psalms 42 verse 1. Psalms 42 verse 1. As the heart panteth after the water brooks, so panteth my soul after thee, O God. Dayjay kano ugsa, numabisin, wano makainom, mawaw. Agtartaray, ngagsapol, iti paginuman na, nga karayan, wano baresbes. Kathan ngagsardeng, aging gana nga di na mabirukan, dayjay nga paginuman. Kaya't nangasawan kakabsat, in relation to maturity, ti Kristiyano nga agbat matured, hammo nga pilpilitan, kusa ti loob na nga grow. Sino kada kayo? Iti umay makigimgimong, kan agserserbi, nga ti motivation mo, kan mangidurduron king ka, holy pilit. Tamagamanta ka abay mo? Holy pilit, kadi, ti rason na nga daga ditoy. Sapay kumatahaw nga holy pilit, no diket Holy Spirit. Iyarig ko, daytoy desire nga appetite. Sino kada kayo tinapigsa ti appetite na? Kita banta ka abay mo? Lukas na napigsat appetite na? Yes. Napigsat appetite. Among ti tao, no awan appetite na, kasapulan apilitem. Hello? Ngam no tatao, at the appetite na kakabsat, hamu pilpilitan, ikaw gawid mo. Hello? Kat sapay kumakakabsat, makita yo, nga no agmat-matured kan, hangkan nga mapilpilit pa'y. Hanga kasapulan nga pilitin da ka. No di kat sika mismo kakabsat, iti agtarigagay, kat igaw gawid da ka pa yun, gaputi ka pigsa ti appetite mo. Tatao no napigsat appetite na, urinalpas ka na nga ng pagamamuam adaman jerepan. Pagamamuam adaman ta 7-Eleven. Pagamamuam adaman di tayan ta pisbolanen, kada empanadaanen. Apay kakabsat, napigsat appetite na, igaw gawid mo. Kasta ti Kristiyano kakabsat no agmat matured. Kunada pa'y nukwaking kan, sobra kay mutten, takapilyayon, ingkay ti bigat, ti Domingo, ingkay pa'y ti malam nakatadayo tapapanan nyo, ingkay pa'y maki-prayer meeting, ti handaan mo kakabsat, napigsat appetite tayo. Growing desire, ti adda kada tayo. Awan mang pilpilit. So nga, itang arabi kakabsat, evaluaten tayo man. Mapilpilit kay kadi, wano growing ti desire yo, ngagserbi ti Apo.
Hangkay mo't lang mapilpilitan, kakabsat. Hangkay mo't lang mapilpilitan nga agas aser. Ti matured nga aser. Makitam, hana mapilpilitan. Hangkay mo't lang mapilpilitan nga agkangkanta ti choir. Anda maka-amen, no? Hangkay mo't lang mapilpilitan nga agtuktukar ti orkestra. Oh. Amom ti tao, kakabsat. No talaga nga incline ti pusonan kadiji aramiden na, kakabsat. Aramiden na amin. Nga pamuspusan, may patungpal na ladya kayat na nga mapasamat. Amom, no incline ka kuma ti music. Ito ikat, relation lang ta dito eh. Iyarig ko lang. Tapno malawlawagan kayo. No incline ka kuma ti music, malagip ko di ubingat. Mapang kami anda dito, Danig, bisbisikleta kami. Paisuro kamlat, gitara kakabsat. 5 years old dak, idi mang rugiak ngagsursuro ti gitara. Ni Manang Michelle, kabsat ni Tita Daisy, agtuktukar, tila amok idikat ki of D, G, ken A. DJ lang aglilikaw. Ngam gapungarod ka DJ, inclination ti pusok nga makasursuro nga gitara. Haanak nga nagsettle nga G, D, A lang ti amok. Nagtukaran ni Tito Dani, mapanakon kakabsat, agbuybuya di piano. Agbisbisikleta kami, adakadwak idi nga uwing. Mapang kami jay daya kakabsat. Awam mang pilpilit kada kami. Awam mang ibagbaga. Apay, gaputa kayat mi nga makasursuro nga gitara. Kakabsat, kasta kumamet, iti inclination, titunggal may sa kada tayo, nga mga aramid kadagiti ministry tayo. Awan dapat timang pilit king ka, sikapay kat kumati agtarigagay, nga ag-improve ka, iti dayta ministry. Nga ag-improve ka ti panagtukar, ag-improve ka panagkanta. Amuyo de kita pa nag-submit ti practice, partena ti training, haanlaeng kakabsat nga rules and regulations di kita, na aramid da kita tapno ma-improve ka. Amen. Amuyo napintas pa deti programa de kadigiti choir idataken orchestra pati orkestra ya, agi-submit kadigiti realization ti preaching. Amom kakabsat, noon una na, pilitin daga nga talaga. Kastama mo taubing, pilitin nga toothbrush. Sino kada kayo ti anak na automatic nga toothbrush idi? Kanayo nga ibagam, anak ko, did you brush your teeth? Ay, unggayam. Baba nag-toothbrush. Manganan, did you wash your hand? Di kat uray excited nga manganan, tumakder, agdabdabog, mapanagugas ti. Noon una na pilitem nga talaga. Ngam no agmature din, nakapuot ka pa'y tilakay, bakit? Pilpilitem pa lang mapanag-toothbrush. Lakay, bakit? Ingkag toothbrush na. Kasla ko man ni Jaire, ingkag toothbrush barok, kung napelan dadi na. Hangka nagmature na barok. Ti tao no agmatured, hamu pilpilitan di ubranan, ammo nalatan kakabsat. So nga, deta, kung nakarot kat, i-require kung sakat amin na miyembro nga gisubmit realization. Kasi noon una na, pilitan da ka. Ngam ammum ka di, nga deta pa nag-submit mo realization, na unag ti impact jay preaching ken ka, kaysa di jay nagdingag ka lang. Kasi, no agaramid kat realization mo, agpanunot ka eh. Nagdingdingag ka ti preaching hanggang samot agpampanunot eh. Dingdingag ka lang. Ngam no agaramid kat realization, anak at tinaadal ko kung kunam. Anat application ti preaching, di ka isot mang-improve king ka. No damdam mo pilitin da ka. Ung tanda ka no di ka maka-submit. So kada kayo, no hangkay maka-submit, kat mo ungtang kayo, hangkay mo't nga mo open da.
Developon da kay nga rod. Siyempre, kagaya noon na pilpilitin da kay pela nga. Ngam do bumaybayagan, kat agmat-matured kan, awan dapat mang pilpilit king kan. Si kami sumunti na ka-realize, nagmayat man dito ayang. Dati ang kububra dito, agar aramid realization. Irugik man, aming nga ASERS coordinators, agar aramid kay di realization nyo. Picture nyo yung notebook, hanyop ipanta cellphone, naglakat ag chat GPT. Isurat nyo ta notebook, kat kunam, anat naadal ko di preaching ni Pastor, duwawan no talo lang ang linya kakabsat. Picture nyo, kat iposyo yan ta group chat tayo. At first, talaga nga pilitin kayo kakabsat. So nga nadakas ti pilit, basta napintas ti pakapilpilitam. Ngam no agmat-mature kan, hangka dapat nga mapilpilitin kakabsat. Dapat ada growing desire mo. Sikan ti agtarigagay nga mga ramid, gaputa nakitam ti sayaat ta ubram. Appetite. Amen. Oh. Namagam ta kaabay mo. Damo la growing desire mo. Praise the Lord. Okay. Number 2 kakabsat. Nga sinyales ti maturing believer. Not only growing desire for the Lord. Dito ti may kadwa nga prayer ti pastoryo para kadatay amin. Agmat-maturen ti maysa nga believer, no number 2, overcoming trials and setbacks with faith. Overcoming trials and setbacks with faith. Amen. The more nga ma-overcome mo kakabsat ti trials, perme nga nagbayad. Now listen to me. Talo ti concern ko nga pastor, kadagiti pakasuutan ti pamati tayo. Anak ko na yo, talo lang ti pakasuutan ti pamati yo. Umuna, doctrinal test. Doctrinal test. Ti may isang agmat-mature a Kristiyano, umununeg iti adal ken sursuro iti Biblia. Kat amuna ti pagtaktakderan na, ken amuna nga dependaran ti pagtaktakderan na. Ti immature, may yakar-akar ti aligusgus na. Ti immature a Kristiyano, numabuya na ni Kibuloy, mayat aya, kunana. Numakangeg, dagiti daduma nga panursuro, alisto nga mayakar ti aligusgus na. Ngem, ti agmat-mature believer, amuna ti doktrina iti Biblia. So nga, kada tayo amin nga disciple makers ken coordinators, sayang ti amin na bannog tayo, nuhan tayo, mayadal kadakwada dagiti basic Bible doctrines. Oh. So nga, amo tayo dapat kakabsat ti doktrina ti pannakaisalakan. Doktrina may panggep iti Apo ni Apo Jesucristo. Oh, kung nadaging kagat ni Kristo, tao lang kung nadaging ka. Kasanor, ti panangsungbat mo deta. Ha? Ni Kristo ket tao lang kung nadaging ka, kasano panangsungbat mo? Eket, kung namagat patunayam kanyak, ngahan nga Diyos ni Kristo. Tapatunayaken ka nga Diyos ni Kristo. Amom ti prayer ko, amin tayo, pati yang people, amuna nga ibalikas di kita. That's maturity. Because if you do not grow in the knowledge of doctrine and faith in the Bible, baka maiyakar aligusgus mo. Baka nukunan to, di kita karubam ken ka, apay nga di kay agatang, di mo to amot isungsungbat mo. Hello? Dapat amot isungbat mo. Nukunan daging ka, apay di kay agatang. Dapat amuyo di kita, hang itatang i-discuss ko. Ngam, I hope maawatan tayo kakabsat. We need to grow in Bible doctrine. Umuna nga pakasuutan ti Kristiyano, doctrinal faith. May kadwa kakabsat, nga test is moral test. Moral test.
Ti kararag ko kakabsat. Uray puro unbelievers ti kakadwam. Hangga kumama-impluensyaan. Ti immature Kristiyano, mayayos. No di kiti babarkada na, agsisigarilyo kadag bibape, pati iso, sumurot. Immature. Hanggang imunag, titakder na ti sa uti apo. Mayayos. Hanggang di kakabsat. Kala ko madeta, poste, wano, kayo, no hanggang na unag tiramot na, may yayos kakabsat no aglayos. So kati prayer ko nga pastor, amin kayo, uri unbelievers, di kakadwayot inaldaw, hanggang ko mama-impluensyaan. That is moral test. Kaputa amuyo ti takderyo akas Kristiyano. Amuyo ti right, halanga what is good, but what is right. Amen? Amum kakabsat, uray unbelievers, dagiti kaubraam, hanggang nga ma-impluensyaan. Ti maturing believer, no unbeliever ti kakadwana, makitam ti difference iti biyag na. Makitam jay sa uti apo, makitam di jay prinsipyo, talaga kuri ti biyag na kakabsat. Ti panagsao, ti panagaramid, ti panagbado, ti panagpanunot, ti amin aspeto, agandar, di kiti prinsipyo ti Biblia iti biyag na. Sapay kuma, taamin tayo nga member iti HBBC, kat agmature iti sa uti apo. Amen? Oh, di nagmayat kakabsat. Talaga nga bumasit ti problema ti church no agmature tayo. Angam no young people, awan, awan, problema, di kita nga young people. Hangko ibaga nga dakas, hangko ibaga nga, hangko rigatan ti agkaroon ti problema nga young people. Parte na ti agpastor, nga adot problema nga miyembro. Ngam apay ko mga agbaling ka nga problema no mabalimot agmatured. Amen. Oh, moral test. Nawatan yon? Kung ako madeta teacher mo ging ka, kung na nangakasta, sikat ipinili mi nga makisearch. Gaputa nagwapo ka barok. At dalangang balasang ko. Sikat pinili mi nga makisearch. Amo magat no parent ka, ngam umay makigimgimong, kat hang ka pa'y nagmatured, bukat gusto ma. Wala nakaw. Suportahan da ka. Ibaga kini pastor ta kwan. Agdawat ti donation. Ano, dede ko na, dangami ti racing fund, dukan fundraising. Kandidata. Oh, di ba? Gwanta picture kan tumot ditan. I-post mo tumot ta Facebookan. Nangabag ti anak kon ti search ko nam. Ngam no nagmatured kan ko nam. No, anak ko, it's about time nga ma-realize mo. Kung ti Biblia, your body is the temple of the Holy Spirit. Amo tayo nga ibaga kadagiti anak tayo. Ngam no awang kasta nga maturity tayo ti sa uti apo kakabsat. Kakaasi ti trabaho ti apo. Problema ka nga miyembro ti church. Iso nga dapat agmature ti amin. May ikatlo nga test, hanlaeng nga doctrinal test, hanla nga moral test, may ikatlo nga pakatesan ti Kristiyano, practical test. Ano di kiti practical test kakabsat? Ikat no umay ti rigat ti biyag. Awan makukwarta. Sino ka dakiti awan makukwarta na ita? Nagadungan nag-amen. Di bala ti awan makukwarta na. Ngam ti awan pamati na. Ti prayer ko kakabsat. Ngano anyaman dagiti sumangbay nga bagyo. Panubok ken karit ti panagbiag tayo. Ammo tayo ti agtakder kadagiti karkari ti apo. Ammo tayo ti agtakder kadagiti sasao iti apo. Ngagbalin tayo nga stable. Han nga nalaka nga magaraw. Han nga nalaka ngagpanik no di ket ammo tayo ti agkararag.
Isuro-suro mimot kada kayo kakabsat ti rebeng nga aramiden nyo no may ti problema. Hangka di. Ipagpaganat-gat, kastoy ti ubram no da problema, kastoy ti aramidem no da parikot mo, kastoy ti kuna ti Biblia. Nagsayatan kakabsat. Nakas pastor, mapanunot tayo nga adupay nga kararwa ti maisalakan, adu nga lugar ti intay rugyanan iti church planting, kat datayo nga miyembro, kakabsat, hanga nalaka, hanga dete, mayat ti church planting ni Pastor Proby, iti talyawan na digiti miyembro awan damutan, na discourage da amin, na down da aminan, nag-backslide da aminan, handabot umay makigimgimungan, awanan na kakabsat. Sabi ko matag-remain tayo nga steadfast, unmovable, and always abounding in the work of the Lord. No agmat-mature kan, ammumon nga i-apply ti sa uti apo iti biyag mo. Makapagtakder kan kadigiti karkari iti apo. From stressed, you become blessed. From stressed to blessed. Amen? Oh, so nga, ti impact naging kati problema, no, mature kang kat positive. Detat prayer ko kakabsat. The more problems you have, the more nga gigrow tayo pa'y kuma. Amen? Hanga, the more problems you have, awan, mapukpukaw tayo nga mapukpukaw. Sapay kuma. Tadeti ministries tayo, amin na churches tayo, amin na members tayo, the more nga umay ti problema, adadda nga umadadutay kuma. Adadda nga dumakdakkel, digiti commitment tay kuma. Kaska digiti Macedonian believers. Amen. Deta kakabsat, ti dapat mangyari kada tayo. So, a maturing believer is able to overcome trials and setbacks with faith. Hanyukat ipalubos nga ni Satanas, upayan na kayo kakabsat. Amom no sinupay, detay talaga nga makitam nga mayat iti anayas ti panagserbi na banatan ni Satanas nga talaga. Tiraan na ka. So nga kakabsat, han ka nga bumigay kini Satanas. Bagam ta kaabay mo, don't believe the devil. Oh. Number 3, kakabsat. Amen. Oh. Kaputa alisto ti oras kakabsat. When? Dito pala number 3. Pangkupetupay dyan number 4. May katlo nga sinyales iti maturing believer is number 3. Developing Christ-like character. Oy, gure kayo, baka malipatak to nga ibagan. Di number 2 kakabsat. Iti maturing nga believer in relation pa ka dito number 3. Ang nalakang mga offend ti pada na Kristiyano. Amuyo, dito church tayo hanga perfect. And I am not just trying to justify nga imperfect dagiti tunggal maysa. Ngam ti puntok kakabsat. No agmat-mature ka, ket nakakita ka iti padam nga miyembro, ket ag question di panunot mo, apay mo't kas jay di jay, ang kadapat nalaka nga ma-offend. Ikararag mo, nga sapay ta di jay nga Kristiyano kakabsat, agbalbaliw. Number 3, developing Christ-like character. Di kahit nga sawan kakabsat, agbalbaliw. Amen? The maturity is not just about knowledge. No di kat, anan tinabalbaliwan king ka. My prayer as your pastor is as we continue in our ministry and service to God, agim improve nga gigrow tayo iti panag-ugali. Galatians 5, verse 22 and 23. The Bible says, but the fruit of the Spirit is love. Damala ayat tayo kakabsat? Hanga bukod tayo nga ayat dito. Ibukod tayo nga ayat, selfish.
Ti kasapulan tayo, ti ayat, iti apo, ti agandar kada tayo. Kasi datayo kakabsat, ti ayat tayo selfish. Ti ayat tayo selective, ngam ti ayat ti apo saan. Kat nagmayatan kakabsat, no kasta nga ayat, ti agandar kada tayo amin. The second is joy. Rag-o. In the midst, dagiti adu, nga pakaupayan ti panagbiag, nagmayatan kakabsat, no adalata ragsak iti puso tayo. Long suffering. Ay, guri ka na number 3. Peace. Nagbayat ti agkararag, aya kakabsat. When? Permi nga mabang-arang ka. Kat sabi ko mataamin tayo, adakasta nga talgad ti puso tayo. Long suffering, gentleness, goodness, faith. Amin di gito'y kakabsat. Adanto sa bali nga i-discuss ko idaya. Kaputa na kad-ado. Deta pela topic nga meekness kada temperance. Takkelan kakabsat nga topic. Kasano ti agkaroon ti meekness? Kasano ti agkaroon temperance? Ngam amin di gito'y kakabsat. No kumaluto, rekado nga mangpaimas iti templa. Amen? Nagsaya atin. No adda kada tayo, di giti nga kababalin. Napintas ti kultura dahil ti church tayo kakabsat. Nakamaymayat. Ti culture na ti church tayo. So, we need to mature as believers of the Lord Jesus Christ. Tuloy kong to deda itong maminsan. Number 4. May kapat kakabsat. Nga karakteristik ti maturing believer is this. Deto yan. Taking ownership. Taking ownership and responsibility of spiritual growth and service. Tika na sa undetan kakabsat. Haan nga pilipilitan, kala dete number 1 mo lang. Taking ownership and responsibility of spiritual growth and service. Oo. Hebrews chapter 10 verse 25. Kastoy di ko nana. Basahan tayo man amin. Go. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more, as ye see the day approaching. Amuyo kakabsat. Deto'y taking ownership and responsibility. Ti kayat na nga sa wen. Ti agmat mature nga believer, responsible, can dependable. Hamo maasahan di immature kakabsat. Kat datayo nga members, ti prayer ko, maasahan na tayo kumaamin ni Apo. Maasahan na tayo amin ti Apo. Kadagbalin tayo nga responsible, can dependable. Amuyo, ada digiti pa pastor ngo meg bisbisita no ka diti kapilya tayo. Ipasyermi no kwa. Makita da dito sanctuary tayo. Apo, wow, kunada. At may nga pastor idi, nagbisita. Kat amuyo timpadamag na di church na kakabsat. Ti may nga Sabado, miniting na dagiti paradalos ken workers ti kapilyada. Ikunana kadakwada, ti kayat ko nga surutan tayo nga example, ti panagdalos, ket dayjay hosana kunana. Ingkay kitan ijay, dayjay pelat kapilya nga nakitat, nga 80 tapok na. Punay kan? Alaman? Kita nyo man, di kita tugtugaw yun, nagpepesong 80 tapok na ita. Oh. Amen? Di ba kakabsat? Kasi di gijag daldalos, manakam. Angam namang rugin tigimong. So nga, kakabsat, pintas gayam nga, inaldaw nga na dalos latta, di giti kapilya tayo. Taditay laam mo, adaga umay nga bisita. Haamot nga detay, agpakitang gilas tayo,
ngem makitam kakabsat, nga datakdeng ken kinamanakam dagiti miyembro, taday balay ti Apo, sanda baybayan. Anat makunam, alagatan nga ti ag-criticize tayo, aya. Ngem for the sake of our topic, no napangkatimay sa nga kapilya, nagdadakkel ti ruot ti aglawlaw. Warawarat songbook, digitay pagkantaan ti choir, digitay violin, conformit na kay diswan na kakabsat. Kat nakataptapok, anat mariknam, kunam, pauna yun digiti miyembro, baybay anda ti balay ti kararag. Di ba kakabsat? So nga ure adot kapilya tayo, no hantayag matured, mabaybayan mo't lang digiti inted ti Apo kada tayo. Taking ownership. Hanyo kumanga kunaan nga deti kapilya, isulat umayo pakikimungan. Amin tayo arig na bumalay ditoy. Tinagpintas kumagat no kasanot kadalus nga sinangputan tayo, kasjay mo ti kadalus nga panawan tayo. At abalay tayo amin. Ipasyar mintuman idan dito yung taibin. Storyaat no kwa kunak. Amoyo di kiti workers tayo dito AB. Sut umuna nga sumangpet. Maudi nga pumanaw. Gaputahan na mabalin nga panawon da nga nakaandar di kita computer kastalata. Handala nga umay no oras ti gimong tapno i-perform da di duty da. Umay da any day of the week to make sure nga napintas ti kondisyon da gitoy nga gamgamit iti kapilya. So nga ibagbagak ka da giti papastor. Deti kunat mentoring can leadership. You may not be asking pastor, but this is an unsolicited advice kunat. No kayat mo nga i-upgrade ti kapilyam, i-upgrade mo pelang ti ugali dagiti miyembrom. Kasi ura i-upgrade mo ti kapilya, no na ma-upgrade ti ugali dagiti miyembro, ay ayaman da, dadaulan da, dagiti amin nga may upgrade mo nga facility. No alabsag ti agsao sa lawasawon danto amin dagita nga bambanag. That's what I tell them. Ako na dagat nagmayatang pastor, magkanong ginastos nyo rito kung kunada? Pwede rin kaming magsimula. Ay, pastor, kunag. Amo pela pang pangarapan ti agkaroon ti kasto nga live stream no awan manakam nga tao dita. Nagngingina nga gadget di dantulam mo nga tartarimaanan. Agpukaw, agperdi, awan ti mayat nga mangako ti responsibilidad. At ana, hamot nagmatured. Nakita yung kakabsat, ti kina-importante ti panagmature. So nga si pastor, that's my prayer. Adot pa kaya playanan, mangrugitay ti outreach. Sabi ko mada kayo, nga nabayagan, agmat-mature kayo lata, mature kayo, maasahan kayo. Nga uray awanak dito iti prayer meeting, adda kay lata. Nga uray awanak ti malim ti Domingo di patak, adda kay lata jay. Kaputa manakam kayo. Nga saan ka lagaten, tapno attender ka. No diket kunam, I want to be a blessing. So nga ti immature a Kristiyano, paserserbian. Ngam ti mature nga Kristiyano, iso ti agserserbi. Tumultulong kakabsat. Amen? Hanga padagsin. Oh. So nga, sabi ko mati itultuloy yun, di kita kakabsat. Anyo baybayan, di ito kapilya tayuan. No umay mo ti bagyo na kat, kumusta nga ta, di kapilya ko na hayumot to na. Amen? Oh. No umay man ti pa nagtutudong kat i-announce na pag-asa. At da sumangpot, by the way nakita nga da 14 nga sumangpot nga bagyo aging ganat Agosto. According to pag-asa. So, kas miyembro, kunatay kuma, Apo umay ti bagyo, ready nga ta di kapilya Apo. Awang nga tat agubo, hang nga taglayos, hante nga tamot malayos, nakagat nga to, di ayan tayo. No malayos ti kapilya tayo, nalayos to amin nga intero nga bakara nga poblasyon. Amen? Yeah. Agayong agtukar ti orkestra nga iwarang yulat ta, di kita instrument yo. Agbaling kay nga manakam. Amin tayo kakabsat. Agbalin na manakam.
taking ownership and responsibility. Di pa nagserbita iti Apo, hantay baybayan. Forsake not the assembling. Hantayo baybayan. Ti tao nga manakam, haan nga mang baybayan. Concern, kumusta nga ta, anang ta? You know, kasta kakabsat, iti maturity. Ala, ang kukaadwan ng ti agsarita kakabsat, umdas di jayan. I-review yun to. Looking forward, kada kita amin nga realizations yo. Kadibagak kada kayo. Detin surok kada kayo amin itang arabi mabalin nyo nga isuro, iti pampamilya kan anak tayo. Kate ko nakitay, ti mang-improve ti kalidad, dagiti bibiyag tayo, kat saan nga tay kaadu ti kwarta, hanga tay kapintas ti kapilya, hanga tay katsaya ti trabaho, no di kat tay kinamature tay tao. Agmature tayo kakabsat. All of God's people say, bow your head and close your eyes and make a commitment to God. It's your prayer right now. Kada kayo nga coordinators, feel free nga mangi-disseminate to kadagiti kakabsat. Nagpintas ti lesson ni Pastor Maturity, agmature tayo kakabsat kunayo. Ngam umuna nga datayo dapat, iti mangi-commit nga agmature tayo ti Apo. Oh Apo, thank you so much. Dito nga mensahe itang arabi, Apo, natumbok mo, Apo Diyos, ti kasapulam mi ita. No, adamay sa nga dapat ikaso mi ti biyag mi, so dito panagmature mi. Ami parikutan ti panagtaeng. Gaputa uray hami pampanunutan, tumataeng kam latag, paiso. Ti dapat parikutan mi, ag-grow kam kadi, Apo. Agmat-matured kam kadi, agbalbalin kam kadi nga natakneng kan manakam, hindi pa nagbiag. Nang runa, iti spiritual kan panagserbi o Apo kan ka. O kayat mo, Apo, idiintal kan na kami ti ministry, Apo Diyos. Amum nga nakapoy kami. Ngam thank you for the trust and for the privilege. Ngam hangkam ko magtalinaid, Apo nga kasjay. Masapol agbalingkam nga natakneng kan nanakam, Apo. Tapnon maragsakan ka, nga nangitalag ka da kami, iti trabaho kan ministry. Apo, amok, nga no mapagtalkan na kam ti basit, mapagtalkam na kam to ti adu. Patsin mi nga no mapagtalkan na kam ka, dagiti spiritual nga banbanag, mapagtalkam na kam to, dagiti material nga banbanag. Iso nga Apo, importante, nga amin kami, kat maisurok nga pastor, iti HBBC, ngagbaling kami nga natakneng kan nanakam, o Apo. Lord, adu nga unget, adu nga panang monitor, adu nga panang ipalpalagip, no dadu mapanang pilpilit, Apo Diyos. Ngam sabay ko tagmature kami amin, Apo. Thank you for the message tonight. In Jesus' name, everyone says, Amen. Praise the Lord.